Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq ymq-eu garkawv mae. Jan-eu aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-euq lafkhoer tiqbyan ni aqjox-aer bijawr le nya ta. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr khanq taqbi lan-anr, kakhof-eu arnan ngae nan keuvni, Miqyaer aqdui-anr Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer jmq diqtaq-eu mae. Aqcawq-anr nuima nar, aqcawq-anr nuima baw, aqcawq-anr nuima paer-eu, aqcawq naeq-aer iqdaeq iqcae dov-eu, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, heudeuq dawqtawvluf-anr, aqcawq-anr coeqler civler ni janrmawf-eu yawqjeq navluf-anr khawf byaerdzae yaf-awq. Tiq ghaq tirghaq yawkaq yawmuiq jeq mr-awr, tiq ghaq tirghaq yawkaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awq. Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, aqduimaf yawkaq khawf, tiq ghaq tirghaq-euq iqbax yapyaeq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer gar mr ngae, nuima taqghanr. Yeqlavmir yawhuiq 6 yawnyir 10, yawhuiq 6 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Ngar heulof-aer aerkhof naeq-eu ma. Ngaq nae maeq-eu dawq-anr aqsurghaq narhaq nmr. Aqyawfmaf nuima ghanr-eu baqdanae, nawq nae bi aer-euq dawqdeuq-anr maqnarhaq-aer, nawq-euq dawq-anr naq gha-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq-iq naqbawr gaqler gar maqdur-aer, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq navmaqtser nawmaf nuima ghanr-awr ngaq-anr puiqmawf-eu jeq ardzaeq dzeur mae laer aernaeq-eu mae. Miqyaer Yeqlaqmir-anr aernaeq-eu, Yeqlaqmir-or, dawq heudeuq dawqtawvluf, nawr ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu khawf, nawq-euq aerdawq-anr aqyawfmaf maqnarhaq-ar. Nawr aqyawfmaf-anr kur khawf, nawq-anr oq maqtoq naeqlaf-ar. Yawqha-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq-anr yawqha tsawrjeuq maqnarhaq-aer, khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq khawf maqpar lar nya nga laer, nawr aqyawfmaf-anr ya aernaeq mae. Sarjax yif-eu jeq shircaev-euq mae. Sarjax yif-eu garkawv jaq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer, Miqyaer Yeqlavmir-anr aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr jawr-eu Kalizaq tiqpav na deuq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr dur-eu mae. Mirtsaq-euq pyurshuir myawqganq-anr yaefler taq-awr, jawrnan hawr-eu maqnan-eu khawf maqsiq larni, pyurshuir pov-eu yawfjir teq-eu smrmuiq smrbaw baw mawf-eu taef-aer sharnoeq-awr daef-eu deuq jawr-eu mae. Yawqha-euq saflar yazir daef-eu kakhof-eu jeq yanya ni khanq maqlanr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 9 khawr-eu 10, yawhuiq 32 yawnyir 9 khawr-eu 10-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Tsawrhaq heudeuq nuima arnavni ghanr-eu ngar siqnya ma. Nymq-mr pov-aq, tiq ghaq-iq ngaq-anr taq lavcoeq. Ngar aqyawfmaf-anr nuima paerlar taq-euq mirnae lavcawv naeq ma. Khoermirnae, nawr hawr-eu nawq-euq zaq, nawq-euq uvdeuq-anr huiq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar ma laer, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer aer-eu, Aqyawfmaf-euq nuima khaqlo lof-aer ghanr-awr, arhu ba nae dzeur yaf-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr, ngaq nae aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu dawqdeuq-anr aqyawfmaf maqnar hageuf-eu mirnae, ngar nuima paer-eu ma. Ngaq nae aer-eu dawq-anr aqyawfmaf maqnar hageuf-eu mirnae, ngar aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq-anr maqnar haq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq deuq heulof-aer ghae-eu tsawrhaq jawr mae. Gavlar nar-aq gheudm, carlar nar-aq gheudzae-eu arbui tiq kanr lof-aer durni, shaqlar nar-aq Miqyaer-anr tanqsar, sharlar nar-aq Miqyaer-anr maqghoe ni, yawqha nuinoeq nuilov kharmawf-eu jeq lof-aer daef-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngaq nae aer-euq dawq-anr maqnar hageuf-eu mirnae, ngar aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq-anr maqnar haq laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 81 yawnyir 11 hawr 13, yawhuiq 81 yawnyir 11 hawr-eu 13 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq tsawrhaq deuq ngaq-euq aerdawq-anr maqnar haq-a. Ngaq-euq aerdawq Irsaqleqlav maqgeuf-a. Khoermirnae, aqyawfmaf nuima ghanr-eu lof-aer yawqha-euq nuinoeq nuilov bigeuf ma. Ngaq-euq tsawrhaq deuq ngaq-euq aerdawq bi narhaq mawf duidui nya-a. Ngaq nae maeq-eu dawq-anr bi narhaq geuf mawf nya-a. laer aer-eu mae. Heugar durni, Miqyaer Kalizaq armur aqgeu mur maqkaq, aqyawf-euq dawq-anr bi narhaq geuf-awr, aqyawf-euq gar bimr mawf mae. Miqyaer nae yawqha-anr bif-eu lafsawq khoer maqduq pantaq ni, yawqha-anr kharbif-eu lafsawq yawmuiq-aer bi ymq-awr, aqyawf-euq gar bimr mawf mae. Irsaqyar yawhuiq 65 yawnyir 12, yawhuiq 65 yawnyir 12 lafkhoer-eu, Ngar kur ngae, nawmaf naqbawr maqgaq ler-aer, nawmaf ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq-eu mirnae, nawmaf safshir yashir taef-a. Nawmaf ngaq-euq aerdawq-anr maqnarhaq ni, yawhaiq mr-eu gharduq nuicaev anr taq-euq mae. Khoermirnae, ngaq-euq dawq narhaq-awr ngaq-anr uqduq tanq-eu deuq maqdzaq maqdawr jircoer ni javle khawf, ngaq-euq aerdawq maqnarhaq-eu tsawrhaq deuq-aq, yamaef yasuf saef taef-a. Ngaq-anr uqduq tanq-eu deuq laqkhaq caerluf ngae-aer, maqnarhaq-eu deuq-aq, daq yaga taef-a laer aer-eu mae. Teugar durni, Miqyaer-aq, Kalizaq armur yawqmur navluf-anr khawf siqnya, yawqmur navluf lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf-anr khawf siqnya mae. Aqyawf-anr uqduq tanq-eu deuq khawr-eu maqtanq-eu naqlaeq laeqlaeq-aer daef-eu deuq-anr khawf siqnya mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, yawqha aqjox-aer daef-eu gar yanr-awq. Irsaqyar yawhuiq 65 yawnyir 12, yawhuiq 65 yawnyir 12-anr khawrsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, iqnan Miqyaer aerluf-eu dawq nawmaf yagaq ghaq-eu ngeur-eu nar, nuima taqghanr. Morseq nae Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqkhof dovlaf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, aqpoeq deuq, aqbawr deuq, bawrtsanq-anr jawr ngae, nuima ghanr ghanr-aer Miqyaer-anr lawqhaw-eu mirnae, 40 khof bawrtsanq lafkhoer ghoflav ghofdmr-aer bican-awr, bishir byovjir-euq mae. 40 khof 40 myar byanni Miqyaer nae mr maeqnaeq-eu gardeuq-anr aqyawfmaf yamawr duq-eu khawf, Miqyaer-anr parlawq haw-eu mae. Teubaqda nae aqyawfmaf bawrtsanq-anr 40 khof jawr ngae daefle-euq nanqyaq deuq taef-aer, aqyawfmaf-anr bif-eu mirkhanq-anr ya ur keuvler-euq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gar mr gar taqlar coer laer aer-eu mae. Aqcawq dawqmaeq maeqlar gar yaeqbawq saerlu-aer taqghae. Yawqjeq navluf-anr lawqhaw-awq. Yawmuiq jeq nar nyaeftaeq taq-awq. Aerkhawf, yawhaiq jeq nar gar jawqjawq yanr-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer can-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan cantae-awq. Cantae nar, shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan maqpar cantae-a. Shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Yawsanr Miqyaer-anr lavcoeq-awr, Yawsanr Miqyaer khawf shiqshaq jir-euq nuikhanr-anr lavcoeq-eu mae. Nawmaf mrmawf-eu lof-aer maqya mrni, khoer nyiq jeq tiqjeq tirjeq janrcae caeluf mae. Heulof-aer mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui shiqshaq jir-euq nuinoeq nuikhanr maqbi mrni, aqdui-anr khanrkhof-eu mae. Aqdui-anr khavlanr-eu mae. Aerkhawf, shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Miqyaer aqdui-anr khanrkhof-eu jeq-anr lavcoeq-eu mae. Lavcoeq-awr, shiqshaq jir nuikhanr maeqnan, iqbax bimr-eu maeqnan sheuqanr ghae-eu mae. Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer yawdaef daef-eu deuq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae taef-a. Teumirnae, yawqha yawdaef aqjox-aer daef ghae luf-eu laer yanr-awq. Tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq lof-aer taqdaef. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Heuzir-aq, yawr khaq-eu mirnae aryamq kharya ngae, tiqpawf-iq maqbi smq-ir ni mr taer taeq-awq. Tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq taq pyeuf-eu. Sanqpaq Yeqsur nuima aqjox-aer tsaq nga laer siqnya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, myavnuiv mawrmawr-aer daef ghae luf-eu maqngeur-a. Janjan-aer daef ghae luf-eu ma. Yeqsur-anr siqnya-awr jan lafkhoer daef ghae luf-eu deuq-aq, tsawrganr anr-eu deuq mae. Yeqsur aer-eu, Yawshaef-aq, nawmaf jawrgar tiqkhaeq taef-aer bya-eu mae. Yawshaef khar bya-eu khoerkeuvni can-awq. Maqngeur nar, yawyanr nawmaf-anr tae milar taef-a. Yawyanr lafkhoer can-eu tsawrhaq aqgar ir-eu maqsiq nya-a laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq arsiq bimawr lar-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Aqcawq-anr myav maqnav maqjanr ghae huiqmawf mawrmawf-eu nuima khawf maqanr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yaeqbawq saerlu-aer maqjanr-a. Yawqha nuikhanr maqpov-a. Nuima maqpaer-a. Aqcawq-anr iqbax maqtaq-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-a. Yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr kamq coer, jan coer, ghoe coer-awr, noeqtmq coer-awr, or coer-eu mae. Yawqjeq navluf piq-ir byov-ir jir khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqpiq maqbyov-ir-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq ymq-eu Kalizaq tsaqler joeler-eu lafkhoer ya ymq mae. Lafsawq tiq ghaq tirghaq-euq lafsawq maqdurni beugar-eu khawf, nuima maqya huiq maqya nyir-a. Ghawrmawr-aq, arsaer tiq saer taef maqngeur-a. Ghawrmawr tiq mawr lafkhoer arsaer ghawqmyani tsof mae. Aqkuir-aq, ngar aqlaf maqngeur-eu mirnae, ghawrmawr maqtaf laer aernar, ghawrmawr maqtaf-eu arsaer pyeuf-ir nya-eu mae lor. Naqbawr ghae, ngar myavnuiv maqngeur-eu mirnae, ghawrmawr maqtaf laer aernar, ghawrmawr maqtaf-eu arsaer pyeuf-ir nya mae lor. Ghawrmawr mawrlan-aer myavnuiv tiq nuiv taef-aer tsof nar, tersar gaqnya taef-a lor. Naqbawr taef-aer tsov nar, yawsaf baeflaf nya taef-a lor. Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer maqdur ler-eu arsaer yawqsaer navluf-anr ghawrmawr-anr yawqha-euq tsofduq tsofya-anr bi tsofcaf tawf taq-euq mae. Arsaer tiq saer taef nar, ghawrmawr tiq mawr maqpyeuf lar nya-a. Teugar dur mae. Aqdui Kalizaq tiq ghaq tirghaq yaghoe mae. Arsaer ghawqmya saer tsof khawf, ghawrmawr tiq mawr taef mae. Khoermirnae, myavnuiv aqlaf-anr ngar nawq-anr maqloq laer maqaer nya. Uqduq khawf, aqkuir-anr ngar nawq-anr maqloq laer maqaer nya. Teu taef-aer maqngeur-eu, nanqdui nyir duidui-eu arsaer laer sawr taq-euq tiq khmq-anr keuvni maqghoe nar, maqdaef nya-a. Aqdui nae gardanr yawkhav-aer maqcoeq-a laer sawr taq-euq arsaer deuq-anr-aq, nuideuq-anr navmaqtser aqdui bosav dzaeq-awr, maqbi mawr khmq-eu arsaer deuq-anr-aq, nuideuq navmaqtser khanr yakhof-eu mae. Aerkhawf, khawmuiq-eu arsaer deuq-anr-aq, khoernav nav-aer ngaeqghae-eu maqloq-a. Yawkhav-aer maqtaq huiq naeq-eu arsaer deuq-anr bi taqhuiq dzaeq-eu gharduq, Miqyaer nae ghawrmawr arsaer deuq-anr aqyawf gar aqyawf tsaqler ni khoerlof-aer lavtsof taq-euq mae. Khoermirnae, ghawrmawr lafkhoer ghawq-ir ghae-ir-eu jeq maqjav-aer, maqdur ler-eu arsaer khoerdeuq dawqtawvluf tiq saer tir saer ya bosav-eu mae. Teumirnae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq deuq-anr aqdui yamawf duidui-eu lof-aer, Kalizaq armur yawqjeq navluf-eu khoertav bihuiq bimanr lar nyani, gardanr coeqler dzaeq-eu jeq-anr Kalizaq deuq yalaejae-eu mae. Kalizaq deuq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-anr ymq-awq. Aerkhawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, tsawrhaqzaq khar ngaeqluf-eu dawq dawqtawvluf ngaeqnya jir-awr, mqtav ghaqkhaer-eu dawq-anr keuvni ngaeqnya khawf, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Boeqloeq diq-eu tersar khawr-eu caelaer civ-eu tersar loni taefmae. Teumirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Teu uqtaf, tiqjeq-anr-iq gardanr coeqler-eu tsawrhaq maqngeur-a. Teubaqda nae ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu lafkhoer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq yawqha nae yataq-eu lof-aer, yawqghaq navluf yawmuiq-aer ya ymq mae. Tiqghaq na, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq nya-eu lafsawq ya-euq mae. Teulof-aer yawqghaq navluf yanya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bif-eu ghaq yanya mae. Tiqghaq na, dawq tiqjeq-iq ngaeq-eu dawq maqngaeq nya-eu deuq khawf jawr mae. Aerkhawf, Miqyaer khoerghaq-anr khawf lafsawq tiqjeq biftaq-eu mae. Aqjeq-aq, mrjaq khawf dawr-eu paw aqyawf nae mr ya-euq jeq lafkhoer, Miqyaer-anr damqnaeq bifnaeq nar, guiqlanq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf nuima khartsaq-eu lof-aer, tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf-anr lafsawq bif-eu maqdur lerni bi beugar-euq mae. Tiqghaq-anr tiqjeq-eu lafsawq bif-eu mae. Dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu khoer-aq, tsawrhaq naeq-aer maqngeur-a. Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ngaeq-eu dawq khoer-aq, tiq ghaq-iq maqghov shaw nya. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-eu lafkhoer yaftaq-euq yawtsaq yawdawr jeq aqyawf ngaeq-eu mae. Tiqpov tiqnav maqghov shaw nya. 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawnyir 2, yawhuiq 14 yawnyir 2-anr hawsher. Aerkhawf, tiqpov nav ghovshaw nya mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 11, yawhuiq 2 yawnyir 11-anr haw. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zanrdawq khofdawq lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq dawq ngaeq ngaeq-aer, yawqkhanq yawmir yawq-anr ymq-eu dawq ngaeq-eu lafkhoer, tsawrhaq heujeuq-anr ngar dawq ngaeqnaeq ma. Khoerlof-aer ngaeqnaeq-eu khawf, aqyawfmaf ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq-a laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Khoermirnae, dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer jaceuq-eu-aq, Kali-anr jan-eu tsawrhaq-euq gharduq bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu maqngeur-a. Kali-anr maqjan-eu deuq-euq gharduq bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Dawqmaeq maeq-eu jeq-aq, Kali-anr maqjan-eu deuq-euq gharduq maqngeur-a. Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq mae. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae carlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae carlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taef ciqhuiq ma. Or cawqdeuq-or, nawr jeq mr laer noeqtaq le. Pyurshuir myawqganq uvle laer noeqtaq le lor. Mirtsaq khoertav jaq-eu pyurshuir myawqganq heu-aq, saqkhoeq lof-aer dur-awr tiqkhaer larkhaer taef byov gaq jir nya-eu mae. Noeqpar-awq, daefpar-awq, aqkaqzaq gharduq maqlaeq noeqtsaev-awq. Pyurshuir bae povpov tsawrpar jawr-awq. Iqnan Miqyaer-anr ngar kur nae, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-eu luf nae, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq ir ma cawqdeuq-or. Miqyaer gar mr lafkhoer arnav-aer yawtsaq khawf, gardav arnavni dav-awr, gar tsoeq arnav-aer tsoeq kawvni, Miqyaer gar mr-eu maqbyaerdzae, tiqghaq tirghaq ghaq bif-awr nae mr ghae ma. Noeqpar-awq, daefpar-awq, aqkaqyaq gharduq maqlaeq noeqtsaev-awq. Pyurshuir bae-aer povpov taqpar jawr-awq. Iqnan Miqyaer-anr ngar kur nae, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, aqkaqyaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-eu luf nae, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq ir ma cawqdeuq-or. Iqnan Miqyaer-anr ngar kur nae, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, aqkaqyaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqyawfmaf-anr duimaf maeq ir ma cawqdeuq-or. Aqyawfmaf-anr duimaf maeq ir ma cawqdeuq-or.